Презе-влаклан у да йӧнан пӧрт. Советский районысо «У илыш» колхозышто презе вӱтам пашаш колтеныт. У технологий дене шыҥдарыме зданий 200 вуйлан келыштаралтын. Тудым кӱчык жапыште чоҥен шуктеныт. Презе-влак у суртыштым кузе акленыт, тидым пален налаш Вера Горохова ден Сергей Ефремов Ӱшнур кундемыш миен коштыныт. Презе йоча садыште кукуруз сенаж дене сийлат. Анна Басова 1333-ше ий годсек презым онча. Тиде пагытыште пашаче ӱдырамаш ял озанлыкын суло пашаеҥже лӱм денат палемдалтын. 33 ий жапыште нунын койыш-шоктышыштымат сайын тунем шуктен, кажныжын кузе кочкын-йӱмыжым, тазалыкшым шекланен шукта. Ондакысе жап дене таҥастарымаште таче пашам ышташ у технологий полшымо дене куштылгырак, но ондакысе семынак вольыкым чын да жапыштыже пукшыман. Тидын годым тудын ийготшымат шотыш налман. Кугуракым кугурак семын ончет презым, изиракым изирак семын, изиракшым шӧр дене йӱктена, кугуракшым вӱд дене. Работаш лиеш, оксам тӱла колхоз. 96 гычын вот кызыт марте эре презе ончымаште улам. Паша кечыда кузе тӱҥалеш? Кечыгут мом ыштеда? Вот тендан сомылышко мо пура? Эрден толна, йӱктена, убиратлена, эрыктена, пукшена, кормам пуэна. Шудым пукшена, ончычын пукшена, кызыт силос пура, ӱштына да монь. Кече мучко кечывал марте лийна. Тыже кая до обеда, вара весыже мый толна, после обеда толна, кечывалеш вара толына. Таҥастарен кертыда ончыч презым ончымо условийым и кызыт? Тушто чыла кид ӱмбалне ыле, корматым да мый чыла шке возитленна, а тыште чыла трактор возитла, механизаций маншаш. У технологиян презе вӱтам молыжат кум арня ончыч чоҥен шуктеныт. У зданий ик ий жапыште чоҥалтын. Тиде проектын тичмаш акше 44 миллион теҥгешке шуын. У вӱтам чоҥаш шонымаш шукертак шочын, вет тошто вӱта 6 ий ончычак чоҥымо лийын. Тудо палынак тоштемын, презым ончаш йӧрдымӧ лийын. Сэндвич панель дене чоҥымо у вӱта 200 вуйлан келыштаралтын. Южын температурыжо вӱташте 5 гыч 6 градус марте леве кучалтеш. Кеҥеж вашеш тыште кондиционерым вераҥдат. Таче тыште 2 тылзе гыч 6 тылзе марте презе ила. Нуным улыжат 2 пашаеҥ онча. Тыште мемнан 2 телятница работаят, пашам ыштат. Тиде Киселева Вера мемнан сылне пашаеҥ и Басова Анна. Тудо заслуженный работник мемнан мошто хозяйствышто. Пукшена мемна сенаж дене, предстартер дене. Бит автоматически поилка ден подается 40 градусов лево бит. Тиде коровникым чоҥенна пашам куштылемдашлан. Тыште автомат чыла, трактор ден пуэдат, шурым мо дене, трактор ден автоматический. Ветеринар эре тышке толыт, пурат, ончат, клеш уколым. Телефоном не отменяли. Если презе туешка или мо, ӱдыр-шамыч звонитлят. Ветеринар эре толыт. Мемнан 2 ветеринар улыт. Эше икте практикант толын Ежова гыч, молодой. Мый пеш куанена молодой калыкым шке ешышке принимать, потому что сельские хозяйства вет кысте эре очень шуко пенсионер. Если нуно каят гын, мемнаже мом ышташ? Ӧрына веле, так что молодежь мемналан беда чоткылеш. Самырык пашаеҥ таче ял озанлыкыште чынжымак огеш сите. Теве «У илыш» колхозыштат таче ятырынже сулен налме канышыште улыт. Кадр чӱдылыкак у вӱтам чоҥаш таратен. Вет у технологиян вӱташте 2 пачаш шагалрак еҥ кӱлеш. Тыште леве вӱдымат ведра дене нумалаш огеш кӱл, тудо пуч дене толеш, кормамат техника падышта. Эн изи презылан шӧрымат пульт дене виктарыме шӧр такси дене йӱктат. Вет у вӱташ 2 тылзашымак кусарат, а аваж деч презым ушкал лиймекак ойырат. Ушкал презе ыштымек, нула тудым, ту йылмыж ден массажым ыштылеш. Лёгкийжым шӱлашлан тыгай функций мом ышта. Вара насухо оближет и мошко пыштена лампа йымаке. Вот. И иктак 2 тылзе гычын тышке вел толеш. Шке индивидуальный пӧрт гай мемнан поликарбонатовый домик маналтеш уло. Тушто ашнена. Тоже сай условийыште. Вот, ӱдыр-шамыч ончат, вара тышке луктына. Условий сай, если только тыршынет вет, и тый чонет возеш, ти паша ыштымылан, то лиеш, и зарплата достойный, и эре тум нӧлтат. Как бы мемна Тыршена, тоже ончена, вниманием не обделяем. Тиде презе вӱта у технологий дене шыҥдаралтын, чылажат вольыкым куштылгырак ончашлан ышталтын. Мутлан, теве тиде экологический яндар полимерым кучылтыт презылан кочкаш пышташ. Ужар тӱсым презе шудо манын шонен, писынрак силосым кочкын пытара манын шонымо дене ышталтын. Но адакшым тудо тиде шартыш дене йылмыжым нигунам ок эмгате, бетон гычын кочмо гай огыл. Шке шотан йӧн дене презе нелытым писынрак пога. Нелытым сайын погымо ял озанлыкыште эн тӱҥ. Ушкалын шӧр пуымыжат эше презе годсо кочмыжо да кушмыж дечак шога. Тидым Вера Киселёва сайын пала, вет ял озанлыкыште ынде 30 ий тырша. Сначала первотёлк ушкал дене, вара презе деке шогалтеныт. Эре презе дене работаем. Ага, куштыжо куштылгырак ле? Каласашыже везде шке семынже нелырак так тунемалтеш, таки ыштет. Кызыт вот шӧран презе уло, шӧрым нумална. Ончычсо месташте гай кид дене она ыште тынар. Келша паша? Келша. Нигунам шонен огыдал ферма гычын каяш без пашаш? Уке. Оленытак ӱжыныт гынат, мый манам колхоз гыч ом кай. Покаште колхоз уло, колхозыштак пашам ыштем. А мо дене колхоз пашаш келшатланда? Умбаке эре кудалышташ кӱлеш, кынелаш эр кӱлеш, а тыште уже тунемалтын. Таче У илыш колхозын фермыштыже ик тӱжемат 600 вуй тӱкан шолдыра вольык уло. Тышеч 500-жӧ лӱштымӧ ушкал. Суткалан ик ушкал деч 30 килограмм утла шӧрым налыт. Вольыкым ашнаш комплекс кумдыкышто 11 вӱта пашам ышта. Кумытышто ушкал, кумытышто презе шогат. Тыгак шочмек кок тылзе марте презылан посна ангар, туналан посна вӱта-влак келыштаралтыныт. 230 ий октябрь тылзыште тиде шымше вӱта але чоҥалтеш ыле гына. Таче тушто 130 туна шога. Идалыкат пеле жапыште тудо вӱтат чоҥалт пытен, у презе вӱтат пашам тӱҥалын. Тиде 200 вуйлан келыштаралтше у технологиян у вӱта. Тиде мо нерген ойла? У илыш колхоз кумдаҥеш да вияҥеш. Молан манаш гын, чыла тиде у вӱта-влак колхозын шке ыштен налме шийвундо дене чоҥалтеш. Коеш, У илыш колхоз нимом ончыде илаш да вияҥаш шона. Ончыкыжым лӱштымӧ ушкалын чотшым 500 гыч 600 вуй марте кугемдаш шонат. А тидлан эше ик ешартыш у ушкал вӱтам чоҥаш кӱлеш. Кӱлеш гын, чоҥалтеш. Колхоз вуйлатыше Иван Николаевич Барановын 33 ияш вуйлатыме опытшо дене тиде шонымашат илышыш пурталтешак.